Zuj zus ua lam ua teb, cov nyob hauv tsev. Zuj zus ua lam ua teb. Tsis ua tag ib ob xyoos no tsis muaj nplej muag lawm. Lawv mus ua koom ti taag lawm tsis muaj twg ua lam ua teb ces ntshe yuav tsis muaj nplej muaj pob kws muag ub. Tej laj tub tsis ua li. Muaj cog cog ob peb tsob pob kws dlog dlig tej na. Ua na, no mas ob tug nyuj dlaag hab, ob tug nyuj dlaag, nyuj dlaag dlaab aab. No ces laam ncaws laam cog li. Tsis tau noj ces laam ncaws laam cog xwb. Tsis ua ces yuav tsis tau noj. Laam ncaws laam cog. Ob tug nyuag nyuj dlaag hab. Txawm ua laj tug yeeg hab, laj li laj pob kws, pob kws qhuav lawm, tau noj lawm. Zuj zus ua lam ua teb. Tsis muaj tsaj txawm muaj mov noj na, yog tseem tsis muaj mov noj hab ces taag li. Kwv tij, zuj zus na. Mus tsev. Ua lam ua teb, lam ntsuag nyob tuaj lawm. Taab su mus tsev.